Baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz, ih hnoi yie mbuo cuotv nyei mienh oc. Daaih naaiv ndoqv nziaauc loh. Mienh camv dauh nyei. Meih mbuo oix gorngv nyungc waac nyei fai? Mv duqv nyei oc. Oix gorngv waac naaiv gorngv deix waac liuz mienh haiz deix meih mbuo nyei qiex. Ih hnyangx yietc zungv daaih zoih oc. Ih hnyangx mienh mv maaih ga'nzauc daaih liuz mienh mv daaih. Mienh gauh zoqc daaih orqc, daaih nyei mv baac. Mv maaih ga'nzauc naaiv mbuo ganh duqv nyanc lai-zorc, maaih ga'nzauc mbuo duqv orv nyanc hnangv. Janx nyei haaix nyungc? O, njaaux loh. Janx nyei deix hnyangx mbuo nyanc lai-zorc naaiv gunv daaih oc. Ziouc hnoi caux jienv mbuo daaih nziaauc oc. Biouv lo haaix, norm muangx kuv haic niaa. Naaiv, daaih loh, caux jienv mbuo nyanc loh. O, lamh fei. Laengz zingh oc, meih mbuo tengx jienv gorngv waac. Yiem naaiv wuov Nzamc Leiz-Latc Sou, mbuo oix gorngv taux ceng Tin-Hungh hnangv oc. Yie lengc jeiv nyei oix bun mbuo mangc taux wuov ceng Tin-Hungh se hnangv haaix nor, hnangv nor ceng oc, hnangv nor ceng Tin-Hungh. Lai kuv haic oc, lai hnaangx ziex nyungc ziex nyungc nyei oc. Da'louh yietc zungv mienh muoz daaih nyanc loh. Mangc gaax, meih zorqv daaih nyungc lai. Mangc daaih kuv haic, wangc siangx nyei lai oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo gorngv waac. Mienh muoz mbuo buatc mienh daaih loh, yiem fatv deix. Ih hnoi laangh gorx njien-youh gorx yiem jienv naaiv fai ndoh aqv. Haaix dauh nzaaux sin naaiv mingh nzaaux sin. Yummy.